Bhutani izihlobo, Sikilolo umuntu omnyama ngokwakhe. Ndibuyile kwakhona. Belikhona ixesha bendike ndathetha nge-standard of living. Izinga lokuphila ngabantu, izinga lokufumaneka kwempilo ephilwayo ngabantu, standard of living. Kodwa bendithetha ngabantu abakumgangatho osezantsi kuqala. Namhlanje ndiphinde ndabuya ndigqibezela loo ntetha. Izinga abantu abaphila kulo, abantu abakumbindi, balapha kumbindi wempilo. So izinga, inqanaba like abantu abaliphilayo qha ngokwabantu abalapha kumbindi wempilo. Ndithetha ngobomi obufumanekayo ngabantu abalapha embindini bempilo. Lilonke ndizama ukutsho. Ndizajonga kwimfundo, ndijonge ngokwempilo efumanekayo. Impilo ke, impilo iyathanda uchaphazelana kakhulu nemali, imali efunyanwa ngumntu okanye imali eyenziwa ngumntu. Ndijonga kwemfundo, ndijonge kwempilo efumanekayo, ndijonge ezempilo, health ngesiNgesi. Ndenza ii-notes ke uba ndiyaphawula ukuba kunzima unqaya, so ndizama ukwenza ii-notes qho. Ndizaqala ngempilo efumanekayo, inqanaba lempilo efumanekayo apha embindini wempilo ephilwayo ngabantu. Siba nomgangatho osezantsi, ngoku sikumgangatho osembindini wempilo ephilwayo ngabantu. Impilo efumanekayo apha sithi abantu banezakhono zokuphila. Banezakhono njani? Ngenxa yoba abantu bazizifundiso. Loo nto ibangela ukuba sithi umntu unesakhono ngolo hlobo sokuphila, azuze imali. Impilo efumanekayo yenziwa yimali mos impilo. Impilo umntu ayiphilayo ibangelwa yimali ayenzayo ngenyanga okanye qho ngosuku, imali abanayo ngosuku. Loo nto inomthelela omkhulu kakhulu kwimpilo umntu azayiphila. Isakhono ke somntu ukuba sidingeka kakhulu kolo qoqosho lelizwe, nemali ezuzekayo kweso sakhono iba nkulu. So kwaye abantu abanezakhono zizifundiswa, mhlawumbi iititshala, oogqirha, ii-accountants. Uphando lwam andilenzisanga kakuhle ke kodwa imali ndizawuqikelela ndithi imali eyenziwa ngabantu apha kumgangatho osembindini wempilo, imali abayenzayo ndingathi mhlawumbi iqala phaa mandithi 50,000 unyuka okanye 100,000 unyuka ngenyanga, rhoqo ngenyanga. Imali abayifumanayo le. So loo nto isenza ukuba sibone nathi ukuba impilo yabantu iphucukile, umgangatho wempilo yabantu basembindini iphucukile. Esininzi sabantu ke luyazenziwa izinto ezifana nezicwangciso ukuze kuthathwe izigqibo. Izigqibo akuvele kuthathwe isigqibo nje, kuqale kucwangciswe kuqala kulandele kuthathwe isigqibo.
Umzekelo apha siyafumanisa ukuba abantu abaninzi, amatyeli amaninzi, abantwana bakhulela kwamakhaya atshatileyo apha kumgangatho osembindini wempilo. Mhlawumbi abazali bobabini banenxaxheba bayidlala okanye indima abayifakayo igalelo abalifakayo empilweni yomntana. Mhlawumbi abakhona ngaxesha linye empilweni yakhe. Zizinto ezifumanekayo. Lilonke ndizama ukuthi kungenzeka abantu bayatshata, isininzi sabantu abatshatayo balapha embindini. And then ke bakho nendlela yokwenza, mhlawumbi abantu balandele izithethe, babe neenkolo ngeenkolo. Mhlawumbi sithi bengamakholwa, abantu bakholelwa kuYehova, indlela yokwenza izinto, okanye bengabantu abaqhubisana nenkolo yesiNtu, ngokwezithethe bahambe ngokwamasiko. Ziinkolo ezimbini ezihlukeneyo ezi. Njengoba nani ndinixelele ukuba apha embindini abantu babonakalisa ukwenza izicwangciso, bathathe izigqibo. Izinto ezifana nokuba umntu akhethe inkolo zizinto ezifana nezigqibo ezo, kwenziwe izicwangciso, kwenziwe izigqibo. So lilonke ndithi abantu ke bayayenza into enjalo, abanendlela yokwenza izinto. Umntu akholelwe kwinto ethile okanye akholelwe kuloo nto inkolo yakhe ahamba ngayo. Banesihoyo kakhulu kwaba bantu, bayakhathala, isihoyo banaso, bayakhathala kakhulu. Ngenxa yokuthi bekwazi ukwenza imali engange-100,000 ngenyanga, loo nto ibangela ukuba abantu bathenge imihlaba. Imihlaba bayayithenga ukuze bakwazi uzenzela izindlu zabo. Umntu athenga umhlaba, azame iinzame ukuthi lo mhlaba njengoba ewuthengile afake amanzi, afake nombane, enze izindlu zakhe, izindlu ezakhiwe ngesitena. Umntu athenga umhlaba omkhulu, umzekelo i-hectare ngokwesiNgesi, ngathi i-hectare, umhlaba omkhulu ofana like olingana amabala erabhi okanye ibala. Uyalibona ibala, athenge ibala azame ukwakha kulo. Loo nto yenziwa ngumntu onesihoyo, ngumntu okhathalayo, umntu onokwenza into enjalo. Urhulumente yena unceda ukhuselo njani ngomgaqosiseko, ngokuthi azise umgaqosiseko, mhlawumbi kubekho impepha ezikuthethelelayo ukwazi ukhe uba apha kule ndawo kuhlala ubani. Kukho neempepha ezigunyazisayo ukuba apha kule ndawo kuhlala ubani. Omnye umntu akanalungelo ukuba akwazi uhlala apho. Urhulumente ungenelela elo hlobo empilweni yabantu, akadingeki ngamandla ngoba abantu uxanduva lwabo lujonge kwakubo, bazihoyile, bayakhathala. Urhulumente yena uncedisana nje ngomthetho kuphela qha, akagqitheli. Ujonge kwa ngelinye ixesha uphatha ngenxa yokuvota kwabantu. Abantu aba ngabantu abangaleqwayo ukuze bavote, abaleqwa. Ndithini? Xa bevota bayayazi into abayenzayo ngoba urhulumente ujonge lukhulu kakhulu kwiimali zabo. Utsala directly kwimali yabo abayifumanayo rhoqo ngenyanga, atsale phaa. Indlela urhulumente ayenza ngayo imali kutsala emalini zabantu, utsala kwabantu. Aphinde atsale naxa kuthengiswa ukutya, aphinde abe atsale phaa kuthiwe yi-tax, i-VAT. Kubekho i-tax le direct, kubekho i-indirect tax ekuthiwa yi-VAT. So apha kwabantu uyatsala directly kwiimali zabo abazizuzayo ngenyanga, aphinde ayotsala ke ngoku batsalele ngokwe-VAT futhi. Yiyo le nto kunyanzelekile ngelinye ixesha bevota ke umntu abone uba amani imali yam nenzeka urhulumente akayisebenzisi kakuhle, akaliboni utshintsho ncamncam.
kwizinto anqwenela ukuba zitshintshe. So abantu banomthelela omhle kakhulu kurhulumente. Inkxaso yabo ibaluleke kakhulu kurhulumente. Ucoceko kwiingingqi abahlala kuzo abantu bakumgangatho osembindini wempilo. Iingingqi zabo zicoceke ngeyona ndlela ingathethekiyo ngenxa yokukhathala. Nditshilo phambi koba ndizofika kule nto ndithetha ngayo ukuba abantu baneshoyo, bayakhathala. Loo nto ibangela ukuba iingingqi zabo zihlale zicocekile. Ingca ziyachetywa, umzekelo, zihlala ziklinwa. Abantu ngabona bantu baqesha kakhulu, abantu abakumgangatho ophantsi osezantsi. Ngabona abaqeshayo abafaka isandla bazama ukuqesha, bazama ukuphucula abanye babo abanyuke. Mhlawumbi baqeshe utata apha ekhaya ukuba azosebenza imini yonke apha endlini yakhe, usuku lonke azosebenza ezindlini zabantu. Njengoba utata aqhele uyenza igadi apho ekhaya kumgangatho osezantsi, uqhele uyenza nge-30 minutes igadi ayigqibe. Apha endlini zabantu igadi ufika ayenze imini yonke, uqeshiwe. Loo nto ibangela ukuba ayohlala phaa achithe usuku lonke phaa koko esenzana negadi. Ibone nawe igadi yenziwe kakuhle. So ngabona bantu bazama uqesha ukuze abantu abasezantsi bazame uphucuka. Yenza imali yonke ke loo nto leyo. And abantwana apha banenkululeko abantwana babantu. Abantwana abakumgangatho osembindini wempilo banayo inkululeko ukuba umntwana akwazi ukhetha ukuba ufuna ufunda phi, ufuna ukuya phi. Mhlawumbi uzibona egudi apha ekukhabeni, uxele ukuba mani tata, mama, ndifuna uyofunda phaa, ngenxa yesakhono esibonakala ingathi singaphuma kuye. Angayohlala esikolweni enze izifundo. Ngenxa ke abantu izikolo akanjwa kuzo uba ziyabhatalwa, ayizozikolo zamahala. Zibhatalwa qho ngenyanga loo mali. Iititshala ziyabhatalwa. Iivenkile zokuthenga ukutya zikufutshane, bathenga kooSpar, ooPick n Pay, ngabaxhasi kakhulu booPick n Pay nooSpar aba. Iingingqi abakuzo ubudlobongela bunqongophele ngokuthi bakwaqesha iinkampani zoomatshingilane kwingingqi yonke abahlala kuzo ukuze zizame ukhusela ingingqi leyo. Ngolo hlobo yenza loo nto leyo ubudlobongela bunqongophale. So lilonke ndithi abantu bayakwazi ukusebenzisa imali, babonakala bekwazi usebenzisa imali. Kwaye kuyabonakala ngabona abaqhubi abakhulu kakhulu, uninzi lwabo ngabo abangabaphathi beemoto. Ngabona banegalelo elikhulu kakhulu lokuxhasa amashishini eemoto, ndingatsho lilonke. Abantu abaxakekileyo futhi mandiyiphathe naleyo indawo, baxakekile abantu ngenxa yezakhono abanazo. Ngenxa yesakhono umntu, mhlawumbi isakhono sakhe asenze iminyaka engamashumi. Ngenxa yaloo nto leyo ibangele loo nto leyo, ngenxa into uyenze ude uyiqhele, ukwazi ke kuthiwa unemisebenzi emibini ngendawo ngexesha elinye. Mhlawumbi uyititshala kuloo ndawo, ngapha ecaleni uyabancedisa nabafundi abafuna uncediswa kwizifundo ezithile kuloo mabanga bakuwo abafundi. Mhlawumbi loo nto leyo uzenzela ngexesha lakho onalo ongalisebenzisiyo ungekho semsebenzini. Ngolo hlobo kubonakale unemisebenzi emibini, ufumana i-income ngapha, ufumane i-income ngapha, okanye usisithethi ubana ubizwe nakwezinye iindawo ezifana nemingcwabo okanye ezo nto uzofuna izithethi mani. Uba masicela uzothetha mhlawumbi kuthiwe ngumtshato, umenywe kuthiwe yize zothetha.
ngenxa isakhono sakho mhlawumbi ubusisithethi kakade. Lolo hlobo usibona usenza imali ecaleni ngenye indlela. Loo nto leyo ke uxakeka. Baqeqeshekile ke, ndingena kwezempilo, i-health yabo ngesiNgesi, apha kumgangatho osembindini wempilo, health yabo. Bayazibhatala iindawo zomtholampilo, izibhedlele kunye neekliniki. Umgangatho wazo useqondweni izibhedlele abahamba kuzo neekliniki abahamba kuzo, kunye noogqirha abafumanekayo apha nabancedisi, iinesi, zisemgangathweni ophucukileyo, ziyawazi umsebenzi wazo. Izikhalazo yinto enqongopheleyo ngeendawo zomtholampilo zabantu abakumgangatho osembindini. Abantu ngolo hlobo babonakala bedlamkile empilweni, bengumqabaqaba. Loo nto leyo ibenza badlamke bengumqabaqaba. Kodwa loo nto leyo yenziwa ngokuthi impilo yabo bahlala beyixilonga rhoqo, mhlawumbi emveni kweenyanga ezintathu. Umntu akayi endaweni zomtholampilo xa agulayo qha, uyayixilonga rhoqo emveni kweenyanga ezintathu. Ya, kwaye bayazilolonga abantu, babhatala neendawo zojima. Ngolo hlobo impilo yabo ihlala idlamkile nyhani. Imfundo apha kumgangatho osezantsi, apha kumgangatho, ndiyaphazama ngoku. Imfundo apha kumgangatho osembindini wempilo, izikolo ke ngokwasesikweni, kuba yonke into ihamba ngomgaqosiseko ixesha elinintsi apho kwabantu. Abantwana njengoba besenditshilo bafunda apho bathanda khona ngenxa yezizathu ezithi zibangelwe yimali. Imali izisa laa nkululeko yokukhetha. Umntwana uyakwazi uxelela umamakhe uba ukuba ufuna ufunda phaa akafuni ufunda kwesi isikolo ngenxa yoba kukho imali yobhatala ezi ndawo. Isikolo siba kumgangatho ophezulu nofanelekileyo apha. Sikumgangatho ophezulu nofanelekileyo njani? Eklasini okokuqala abantwana inani labo mhlawumbi ngamashumi nje, 15 kuphela. Ayifani nabantwana bakumgangatho osezantsi. Kumgangatho osezantsi abantwana bayakwazi uba ngamashumi 4 eklasini, 40 yenani eklasini, ubone iklasi ixinene. Apha ngamashumi 15. Wonke umntu uyaziwa eklasini, abantu bayazana eklasini, abantu bayathetha, bayancedisana ngolo hlobo. Ulwazi bayalishera. Iititshala ziphelela, babe nayo imeko yokuthiwa iititshala zishoxekile njengezikolo zikarhulumente. Kuthiwe hayi iititshala zishoxekile. Umzekelo kuthiwe iititshala i-mathematics, ezezibalo asinayo. Zonke iititshala zikhona apha. Iklasi, igumbi lokufunda njengoba besenditshilo inani lifanelekile. Amathuba empumelelo aba maninzi kakhulu apha ke, kunye namathuba okuba izifundo ziphunyelelwe, amathuba aphezulu kakhulu. Ngokuba kaloku amancedo akhona. Nabazali nabo bahlala befunda kwiidyunivesithi, bayabhatala.
Abantu kunye nabantwana bakrelekrele apha, ubuchule bengqondo bukhona ngenxa yemfundo. Ngenxa yemfundo ekugqibeleni bazibona benezakhono zokwenza izinto. Izakhono zenziwa yimfundo. Unobangela ukuba kubekho isakhono ikwayimfundo leyo. Umntu athathe iminyaka efundela loo nto iphuhle ide iyoba sisakhono. Sive ngomso kuthiwa uyititshala, sive ngomso kuthiwa ungugqirha, sive ngomso kuthiwa uligqwetha, njalo njalo. Amalwimi asetyenziswayo apha angaphezulu kwelinye. Ndithini? Ndithi umntu akafane athethe ulwimi lakokwabo kuphela. Ngenxa yemfundo abantu baye bafunde namanye amalwimi afana nesiNgesi ukuba ungumXhosa, ufunde neelwimi ekuthiwa sisiZulu mhlawumbi, ufunde nesiSwati ukwazi usithetha ukwazi nosibhala. Loo nto yenziwa yimfundo. Ngamachule ekhompyutha ngenxa yesikolo. Imisebenzi bona bayikhangela uthatha nje ikhompyutha, umntu avule ikhompyutha yakhe abhale kuyo, ufumane umsebenzi ngolo hlobo. Ikhompyutha bayazi kakhulu. Imfundo ke lilonke ibonakalisa umthelela omhle kakhulu kwimpilo yabantu abalapha kumgangatho osembindini. Umthelela uba mhle kakhulu ngenxa yemfundo. Kaloku nikhumbule ndithe isakhono, ukuze umntu abe nesakhono sibangelwe yimfundo. So imfundo ibonakalisa umthelela omhle kakhulu kwimpilo yabantu abalapha kumgangatho osembindini.